Hello, my people, my people. Wonder they say shall never end. Wahala plenty into and inside this yo-yo-yo matter. The matter still dey long dey go, my people. The matter never finish. After the gbas-gbos wey happen yesterday, my people, the matter no be here o. E still dey go and e still plenty. But una know why we dey here now. We the online in-laws, we dey here to settle this matter. Today, una go tell me how una want make this matter play by leaving your comment for the comment section. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of una according to una time. If you know say you dey new to Ada Universe, you never subscribe, abeg follow me press the button wey say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Abeg make una still dey follow me for my Facebook page. Press the follow button. You don follow me, but that, don't forget, always dey like my video. Make una still dey follow me, dey share am. There's love in sharing. Guys, this matter don tie wrapper. All of una dey here yesterday. Una hear the gbas-gbos wey happen. How Judy Austin wan leak secret, how e no go leak secret. E matter, eh? No be here o. But now, my people, our yo-yo-yo, the eye don dey open. Yes, yo-yo-yo eye, e don dey open. Now, e don dey realize and e don dey see say Akpakpo Enugu bag of rice no be person o. If Akpakpo Enugu bag of rice come fit dey reveal all those things wey be say she claim say yo-yo-yo tell am, who know how many more things she go come out come talk. So yo-yo-yo himself now don dey careful. Himself don dey know the kind of woman be wey Akpakpo Enugu bag of rice be. Say that woman, you no go fit trust am. Na there yo-yo-yo come say, okay, wetin him go do now to fit win May back? Wetin him go do now to fit apologize to May, make May for forgive am? Because the way the matter don dey go so, if Akpakpo Enugu bag of rice keep on opening his mouth, saying different different things, say yo tell am about May, May go dey vex more. Na there our Nollywood actor wey dey call Yo-Yo-Yo Edochie, him come sit down, come think say, okay, I think the best thing to do right now na to carry the people wey dey important for Nollywood industry. The people wey e know say dem no be yeye, and those one wey e know say if dem talk, our beautiful Queen May go listen. He come say he don carry umunna, he don carry the umuadas, he don carry papa, he don carry village go. Our beautiful Queen May people, dem no dey listen. Dem say where their pikin stand, na their stand. Say na their pikin na him wear shoe, na their pikin no wear the shoe for dey pinch am. So dem no wan make decision for our beautiful Queen May. Say the thing wey dey happen right now, na beautiful Queen May na him dey the matter, and our beautiful Queen May, na she go tell dem if she wan stay or she go leave, and if she wan forgive or e no go forgive. Na him make yo-yo-yo come say, okay, since Easter dey come, and this thing wey e happen, na Easter time na e first take happen. Na there Oga Yo-Yo-Yo come talk say, okay, make him go carry the important people for Nollywood industry, make dem abeg, make dem follow am go our beautiful Queen May village, so that dem go help am follow beg his uncle and his kinsmen, my people. Na so we see say yo-yo-yo ready, carry the important people wey dey for Nollywood industry, wey una dey see so for una screen. Na so e come carry dem o. Dem come follow am go dey beg our beautiful Queen May family. As una know say our beautiful Queen May family na the family wey dem no dey talk, dem no like social media, dem no dey make noise, dem dey peaceful. If you see the way Queen May take dey do sef, you go know say that girl or that woman, make I call am woman, guys, because na wetin she be be that. Say that woman, im mama and im papa, dem train am very well. The way she take dey talk, the way she take dey do, you go see say respect dey for her body. Na so her own family too, na so respect dey for their body. You go see her sister wey e be say e dey for England, she no dey talk again for the matter, because dem say na who wear shoe know where e dey pain am. Im sister wey e dey for America, that one too, she quiet because dem don already talk to am say, okay, as the matter be now, wetin you wan do? You wan forgive your husband, or you wan let Akpakpo Enugu bag of rice take your husband? According to wetin the family come dey try advise our beautiful Queen May, dem say dem know say wetin Yoyoyo do, e bad. Dem know say e make mistake, and dem know say e hurt her. But make she think the matter well well before she go make any decision. Make she take her time, take think before she go make any decision. Because now, you go see some men wey e be say dem cheat and dem born outside their marriage. At the end of the day, dem go beg their wife. Their wife go forgive them. And dem go, true true, for their mind, dem go change. But now, the fear of our beautiful Queen May, how she dey sure say Oga Yoyoyo go change? Na that one be the fear wey this woman get right now. What about if you come forgive her and no come change? That one na number one. Number two, Akpakpo Enugu bag of rice, she's not helping matter at all. She dey make things even worse than the way it is before. Because all these things wey she dey say, I get secret, I go reveal, I go reveal. People don dey wait for am, make e talk the secret wey e dey im hand. Make e talk wetin e wan do. E never still talk am. And Queen May herself, she dey hurt. Now, this decision wey be say Yoyoyo make now to pack the important people wey e dey for Nollywood industry, make dem follow am, make dem go beg our beautiful Queen May. Some people come dey talk say yes o, e be like say this man don really, really change. For him to go far to pack important people for Nollywood industry, take go beg our beautiful Queen May, that means this guy don repent. While some people still dey talk say no, beautiful Queen May never get anything to do with am. Some people still dey beg May, say May forgive am, but carry am go church for prayer. And before you go take this man enter house, carry am, make dem pray for am. Carry am for deliver, make pastor, different different one, everything wey dem give am chop, everything wey dem give am drink, everything wey dem use for kpekus, make e for vomit everything throway for your body before you go take am back. People come still dey advise Queen May say no just take am back like that. While some people still stand say no, make May no accept am. Cha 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 cha. No space for am to come back to that house. Make e go back to Akpakpo Enugu bag of rice. Abba. You na our brother. You na some of una pikin. Make una think the matter well well before we go make decision. We no want make May, you kpai. But another thing wey dey for the matter be say Akpakpo Enugu bag of rice, AKA the joy killer, AKA the destiny killer, AKA the husband snatcher, AKA the home breaker, AKA Akpakpo, AKA Enugu bag of rice, AKA double decker. As una see am so, this girl or this woman, she not ready to go down alone by herself. She dey find people wey she go draw follow body, ligi ligi and lege lege lege. The way this woman dey handle this matter now, I no think say this woman is going anywhere soon. Una remember when he say she date Yoyoyo for 10 years, she contribute to the mansion, she contribute for Yo life. So therefore, she's entitled to all Yoyoyo property. Now, some people still dey bring suggestions. Okay, if na so, make Yoyoyo and beautiful Queen May, make dem pay am off. Hey, that one you Joe. Na that one me I dey call bonshia. Pay her off. How much una wan take pay this woman off? I no think say this woman ready to collect anything for person hand for pay off. Now, make I tell una who be Akpakpo Enugu bag of rice. Akpakpo Enugu bag of rice no dey for pay off matter. Akpakpo Enugu bag of rice, AKA the joy and destiny killer. Wetin she come do? She never get wetin she dey find. Wetin she dey find na to scatter that family patapata. That is her biggest plan. Na the plan wey she get be that. No be all this one wey we dey talk so. That woman na follow come o. That Akpakpo Enugu bag of rice, Na follow come, she prepare come. She carry khaki of ekwensu wear. She come chop amosu join am. So if una ask me, those of una wey dey suggest say make dem pay her off, I no believe say pay off go do this woman. Nothing wey go give her wey go reach her eye. This one wey say make dem come pay am, is it 500 million for settlement and damagement? Hey, my people, this matter is getting tougher. We never even know where this matter dey reach. The matter just dey long dey go every day. E no gree finish for ground. We dey waka, we dey pursue am. So make una tell me wetin una think about our yo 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 carry the important people for inside Nollywood industry go beg our beautiful Queen May kiss mail for their village. Say make dem beg, make dem talk to their daughter. Now the question wey me I wan ask, una believe say yo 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 dey beg really really from his mind, say this beg wey e dey beg na from him mind for dey beg am, or e dey beg make May accept Akpakpo? Wetin be his beg? Na that one me still dey try to understand. Now why yo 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 no carry him village people, him papa and him family go May place? I go tell una. The reason why he no carry him mama or him papa or him town people go, him town people say dem no believe wetin our Ebube Dike, the legend itself, Pete Edochie, dem no believe wetin e dey do again. And I go tell una why dem no believe am. First of all, dem say na him be you papa. As the thing dey start from the very beginning, na him suppose to be the first person to stop you for these things wey you dey do. Say no, my pikin, this place no go am, no scatter your marriage. Dem say dem dey vex for am, e no do am. Secondly, the time wey be say Akpakpo Enugu Bag of Rice wan act that movie wey e dey call Godfather, dem say why e go follow Akpakpo Enugu Bag of Rice act that movie wey dem dey call Godfather. In case of una we go dey here, we go say why e dey carry important people wey e dey for Nollywood industry go beg our beautiful Queen May kiss mail. Why e no carry papa go talk to their uncles and their aunties, their umuadas and the umunnas? Why e no do am like that? The family dey vex, they dey vex for yo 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 papa because of that movie wey e follow Akpakpo Enugu Bag of Rice go do. They say no matter any amount wey Enugu Bag of Rice go pay, say the man no suppose to go because e know say May and Akpakpo dem dey fight for one man, and she know say Akpakpo Enugu Bag of Rice with May, they get beef, they get quarrel together. So if he go follow the act movie, automatically the family of May and May herself and her children, they go believe say she dey fully support of their son following Akpakpo Enugu Bag of Rice. Una don see the reason why yo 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 no carry papa and he kiss May go beg May family. He come prefer to carry his colleague dem for the industry wey e dey important as well for industry, make dem follow am go beg our beautiful Queen May kiss May. So my people, make una follow me share this video. Make una tell me if wetin yo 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 do, if na the best move na him take be this. Make una let me know for comment section, or na the wrong move him take be this. Make una let me know for the comment section, and make una tell me say this beg wey yo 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 dey beg, make una let me know if una think say yo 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 actually mean am, whether e mean wetin e dey talk or e just dey beg for begging sake. Make una let me know una thought. At least una dey see e face, una dey see am wey e dey post for social media every day. Tell me what you think at the comment section. From Ada Universe, I say thank you to everybody. God go bless all of una for me, and I go see una for my next video. Thank you and God bless you. One love. Bye bye, guys.